Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта Сергий Радонежский ячӗпе чиркӳ ҫӗклеҫҫӗ. Ун вырӑнӗнче паян хӗрес вырнаҫтарчӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказра терроризмпа кӗрешсе вилнӗ ентешсене асӑнса Ҫӗнтерӳ паркӗнче лартнӑ палӑк уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта спорт уявӗ иртрӗ. «Грани» хаҫат парнисемшӗн ҫӑмӑл атлетсен эстафетине ҫӗр-ҫӗр ҫын тухрӗ. Паян Шупашкарта 30 пине яхӑн ачана шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтернӗ. Ҫапах та ҫулталӑк ҫурран аслӑрах пепкесен 17 проценчӗ хальлӗхе ача садне ҫӳремест-ха. Вӗсен пӗр пайӗ Пирогов урамӗнче ҫӗкленекен ҫӗнӗ те меллӗ кермене ҫӳреме пултарӗ. Ӑна авӑн уйӑхӗччен уҫасшӑн. Строительство ӗҫӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗ илемлӗ вырӑнта пулӗ. Ачасем чӳречесенчен Шупашкар кӳлемӗшӗпе киленӗҫ. Анчах чи пӗлтерӗшли ку мар. Хула варринче пурӑнакансен пепкисене ача садне кӳршӗ района илсе ҫӳремелле пулмӗ. Ҫурт проект тӑрӑх 283 вырӑнлӑ. Пӗрремӗш хут чи пӗчӗккисем валли. Иккӗмӗшӗнче вӑтам ӳсӗмри виҫӗ ушкӑн вырнаҫӗ. Чи ҫӳле вара шкула хатӗрленекенсем валли уйӑрӗҫ. Строительство пӗлтӗр ҫулла пуҫланнӑ ҫурта ҫӗклесе пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Пӗр блокӗ ҫеҫ юлнӑ, ӑна икӗ эрнере туса пӗтересшӗн. Халӗ стенасене якатаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, сантехника вырнаҫтараҫҫӗ. Ача сачӗн уйрӑм котельнӑй хулара ӑшӑ чарсан та ача садӗнчи пӳлӗмсенче ӑшӑ пулӗ. Шыв, канализаци илсе пынӑ, ҫывӑх вӑхӑтра газ та ҫитерӗҫ. Хальлӗхе ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ, чӑрмав пулмалла мар теҫҫӗ. Строительство валли кӑҫал федераци бюджетӗнчен 37 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Тепӗр 33-шӗ хула хыснинчен, 8 миллион республика тӳпи. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех университет микрорайонӗнче те пулса курчӗ. Кунта халӗ сакӑр подъездлӑ 457 хваттерлӗ ҫурт тума пуҫланӑ. Тулаш стенасене Красноармейски районӗнчи Кетра заводра кӑларакан кирпӗчпе хӑпартаҫҫӗ. Паянах правительство ҫуртӗнче республикӑн строительство комплексӗ кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта еплерех аталанса пынине пӗтӗмлетрӗҫ, отраслӗн малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Канашлӑва хуласемпе районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене, строительство организацийӗсен ертӳҫисене пухрӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле кӑтартусем тивӗҫтерӳллӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта иртнӗ ҫулхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм те пур – 9%. Ҫурт-йӗр тӑвас енӗпе муниципалитетсем хушшинче Шупашкарсене ҫитекенни ҫук. Кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра 36 пин тӑваткал метра яхӑн ҫурт тунӑ. Вӑрмар, Шупашкар, Канаш районӗсенче кӑтартусем аван. Улатӑр районӗнче вара ҫак тапхӑрта пӗр тӑваткал метр та хута яман. Канашлура халӑха пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫармалли программа еплерех пурнӑҫа кӗнине те тишкерчӗҫ. Раҫҫей Сывлӑх сыхлав министерстви чирлекен ача ашшӗ-амӑшне пырса тивекен ҫӗнӗ йӗрке йышӑнма хатӗрленет. Унпа килӗшӳллӗн больничнӑйӗнче пулмалли лимит ҫирӗплетеҫҫӗ. Патшалӑх Думинче пӑхса тухма палӑртнӑ саккун проекчӗ тӑрӑх, ӗҫлекен ашшӗ-амӑшӗ шкул ҫулне ҫитмен ачине пӑхма больничнӑй ҫулталӑкне 60 кунтан ытла илме пултараймасть. Ҫичӗ ҫултан тытӑнса 15 ҫулчченхи ачасемпе вара 45 кунтан ытла ларма юрамасть. Больничнӑй лимичӗ пӗр хут чирлекенсем валли те пур, вӑл 15 кунтан ытла пулмалла мар. Инвалид ачана пӑхнӑшӑн ҫулталӑкне 120 кунтан ытлашши тӳлемеҫҫӗ. Саккун улшӑнусем кӗртни ӗҫ юхӑмӗн тухӑҫлӑхне ӳстерме тивӗҫ. Ҫапла майпа ӗҫлекен ашшӗ-амӑш ачисене пӑхма больничнӑй илмелли йӗркепе ытлашши усӑ курмӗ тесе шутлаҫҫӗ. Шупашкарта ҫӗр ҫинчи пурнӑҫшӑн патриотла сӑвӑсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑл пиллӗкмӗш ҫул иртрӗ. Кӑҫал ӑна тепӗр ҫуркуннешӗн Тавтапуҫ ят панӑ. Радиопа телевиденире ӗҫлекен диктортан кая мар вулаҫҫӗ Ҫар мухтавӗн музейне пухӑннӑ ҫамрӑксем. Унта сӑвӑ вулакансен республика конкурсӗ иртрӗ. Ветерансем ҫамрӑксене тимлӗ итлерӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫак юрӑ-сӑвӑсем вӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗсене ҫывхартма пулӑшнӑ. Владимир Никитинский Курск пӗккинчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. 43-мӗш ҫулта вӗсен полкне Днепра ҫӑлма ӑсатнӑ. Александр Федотова ҫара 51-мӗш ҫулта чӗнтернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вӑл фронтшӑн ялта тӑрӑшнӑ. Валентина Щетникова медсестра Беларуҫре тата Польшӑпа Германире ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Усал хыпар халӑха чӑннипе ҫӳҫентерет. Ирсӗр тӑшман вӑрҫӑпа тапӑнса килет иккен, халӑх кӗҫ пӑлханупа. Саланать уявӗнчен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене ҫӗнтерӳ парнеленӗ паттӑрсене асра тытмалла, тӑван ҫӗршыва упрамалла терӗ. Куҫӑмсӑр майпа иртнӗ конкурса 185 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсенчен 30-шне юлашки тапхӑра суйласа илнӗ. Унта Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗнче вӗренекен 4 шкул ачи ҫӗнтерчӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Шупашкарти 3-мӗш шкулта ҫулсерен ветерансем валли концерт хатӗрлеҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ мероприятие йӗркелемешкӗн ҫамрӑксене Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем пулӑшаҫҫӗ. Нумай вӑхӑт ӗнтӗ чекистсем 3-мӗш шкулта вӗренекенсене хӑйсен хӳттинче тытса тӑраҫҫӗ. 40 ҫул каяллах ҫак шкулта Рихард Зорге разведчикӑн музейне йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫав самантран пуҫланӑ та ӗнтӗ хӑрушсӑрлӑх службин тата вӗренекенсен туслӑхӗ. Ҫак шкултан вӗренсе тухакансем нумайӑшӗ ҫар училищисене вӗренме кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне илемлӗ вальс ташлама тата юрлама та пӗлеҫҫӗ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ пулӑшнипе ачасем час-часах ытти хулана кайса тӗрлӗрен музее кайса кураҫҫӗ. Хамӑрӑн авалхи историпе паллашса туссене тата тӑвансене каласа параҫҫӗ. Шел пулин те хальхи вӑхӑтра интернет уҫлӑхӗнче тата тӗрлӗ кӗнекесенче Аслӑ Ҫӗнтерӳ пирки суя сӑмахсем сарӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та управлени пресс-секретарӗ Михаил Иванов ҫамрӑксене тимлӗрех пулма сӗнчӗ. Интернет уҫлӑхӗнче суя историне саракансем вӗренекенсен пуласлӑхне кӑна мар, ветерансен кӑмӑлӗсене те пӑсаҫҫӗ. Ҫав интернета пӑсакан специалистсем вӗсене мӗн тумаллине пӗлместӗп, но вӗсем питӗ пысӑк сӑтӑр кӳреҫҫӗ. Питӗ пысӑк сӑтӑр кӳреҫҫӗ. Халӑхӑн пуҫне, уйрӑмах ҫамрӑксен пуҫне пӑтратса урӑхла пӑхма вӗрентеҫҫӗ. Ну, кашни ҫыннӑн хӑйӗн тымарӗ пулмалла, ҫирӗп тымар пулмалла. А ҫав ҫирӗп тымар пулма как раз ҫакӑн пек шкулсем, педагогсем, учительсем пулӑшни курӑнать, пулӑшни курӑнать. Ҫавӑнпа та ырӑ сӑмах вӑл ырӑ сӑмах, а пӑсакан ҫын вӑл, сӑтӑр тӑвакан ҫын маншӑн вӑл нихҫан та хисепре пулман. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусене кунта хастарлӑх урокӗсем теҫҫӗ. Час-часах сумлӑ ветерансем ачасемпе пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен тата вӑрҫӑра пуҫӗсене хунисен паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа парса пирӗн чӑн историне ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Евгений Анисимов. Ҫӗнтерӳ кунӗ чи хаклӑ та сӑваплӑ уяв. Ҫак хаяр ҫапӑҫусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ ывӑл-хӗрне Чӑваш Ен манмасть. Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ҫар парадне республика тӑрӑшсах хатӗрленет. Вӑл яланхилле Хӗрлӗ тӳремре иртӗ. Репетицире паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкар кӑҫал та 69-мӗш хут мӑнаҫлӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Тӗп хула урамӗсене вӑрҫӑ тата тыл ветеранӗсем тухӗҫ. Ватти-вӗтти савӑнӑҫлӑ кулӑ-юрӑпа уявлӗ ҫак куна. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче 12 сехет тӗлнелле Хӗрлӗ тӳремре чаплӑ лару-тӑрура Шупашкарти ҫар гарнизонӗ те вӑрҫӑ паттӑрӗсем валли ятарлӑ парад ирттересшӗн. Тӳреме чӑн-чӑн салтакла утса, мирлӗ пурнӑҫа упракансем, право йӗркине хураллакансем, тинтерех салтак аттине хывнисем, Афганистанпа Ҫурҫӗр Кавказра паттӑрлӑхпа палӑрнисем хисеплӗ ветерансем умӗпе чыс парса утӗҫ. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал парадра ҫӗнӗлӗхсем пулмалла. Авиаци техники те вӗҫсе иртмелле. Анчах та хальлӗхе ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран кун пирки калама иртерех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Вӑрҫӑ никама та шеллемест. Ҫурҫӗр Кавказри хаяр тытӑҫусене Чӑваш Енре пурӑнакан 7000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 156-шӗ хӑйсене шанса панӑ тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫласа ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ют ҫӗрте пуҫне хунӑ ентешсене халалласа паян Ҫӗнтерӳ паркӗнче палӑк уҫрӗҫ. Вӑрҫӑ – хӑрушӑ пулӑм. Унӑн ҫулӑмӗнче алла нихӑҫан та пӑшал тытса курман хӗрарӑмсемпе ватӑсем вилеҫҫӗ, ача-пӑча хур курать. Хуласем, ялсем арканаҫҫӗ. Ҫурҫӗр Кавказри йывӑр лару-тӑрӑва йӗркене кӗртме, унти тӑнӑҫлӑха упрама сахал мар ентеш хутшӑннӑ. Унта вӗсен шӑпи яланах пурнӑҫпа вилӗм хушшинче тӑнӑ. Тепӗр чухне асӑрханулӑхпа тимлӗх те кун-ҫула упрайман. Вӑрҫӑ ҫухатусӑр пулмасть ҫав. Лӑпкӑ мар регионти хаяр тытӑҫусенче йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакан 156 ентеш пурнӑҫ. Вӑрҫӑ татӑлнӑ. Вӗсен ячӗсем нихӑҫан та манӑҫмӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказра тата тӗрлӗ ҫӗрти вӑрҫа хутшӑнса пуҫ хунӑ ҫар ҫыннисене халалласа лартнӑ монумент вӗсем пирки астутарсах тӑрӗ. Виҫӗ пайран тӑракан палӑка пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Вӑл хӑйсен ачисене хӑрушӑ вӑрҫӑра ҫухатнӑ ашшӗ-амӑшӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Сӑваплӑ ӗҫе вӗсем хӑйсем пуҫарнӑ. Амӑшӗсем, ашшӗсем ыйтрӗҫ пирӗнтен ҫулталӑк каялла вӗсен ячӗпе пирӗн ҫак вырӑна йӗркеллӗ, илемлӗ тумалла тесе. Чӑнахах та вӗсемпе канашласа эпир турӑмӑр питӗ вӑйлӑ ырӑ ӗҫ ҫакӑнта вӗсен 150 фамилине ҫырса хурса чӑваш кӗнеки историне ылтӑн буквӑсемпе. Палӑка уҫнӑ ҫӗре хутшӑннисем ӗмӗрлӗхех пуҫӗсене хунӑ ентешсене ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ҫар ҫыннисем ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланине, паттӑрсем хыпарсӑр ҫухалманнине, вӗсен ячӗсем яланах асра пулнине палӑртрӗҫ. Палӑк умне чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарти Калинин урамӗнче Сергий Радонежский ячӗллӗ храм ҫӗкленмелле. Вӑл Шупашкарти патшалӑх ӳнер музейӗпе Союзсен ҫурчӗ хушшинче вырнаҫӗ. Палӑртнӑ вырӑна чиркӗве ҫӗкличчен хӗрес лартрӗҫ. Сӑваплӑ ӗҫе Варнава митрополит йӗркелесе пычӗ. Чиркӳ ҫӗкленмелли вырӑна правительство тата хула администрацийӗн ӗҫченӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Пулас чиркӗвӗн лаптӑкӗнче 1000 ҫын вырнаҫма пултарать. Проект тӑрӑх ҫӳллӗшӗ 40 метра ҫитмелле. Чиркӳ ҫумӗнче ҫӗр лаптӑкӗ те пулать. Ятарлӑ хӗресе ҫӗр ӑшне чавса лартиччен Варнава митрополит пысӑк чиркӗве ҫӗклеме шут тытнисене тата пулӑшакансене тав турӗ тата малашне те пӗрле пулса пысӑк утӑмсем тума сунчӗ. Сергий Радонежский преподобный хӑй вӑхӑтӗнче халӑхшӑн питӗ тӑрӑшнӑ. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе чиркӳ ӗҫне аталантарнӑ, христиан тӗнне йышӑннӑскерсене тата манах ӗҫне пурнӑҫлакансене пулӑшса пурӑннӑ. Унсӑр пуҫне вӑл манахсен пурнӑҫне ҫӗнӗ хурӑмла йӗркелесе янӑ. Унӑн ячӗ тата ӑслӑхӗ пӗтӗм Руҫре сарӑлнӑ. Сергий Радонежский хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе тӗн шухӑшлӑ ҫынсем валли ятарлӑ шкул йӗркеленӗ пулнӑ. Варнава митрополит ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ун ӑс-хакӑлӗпе пурӑнни хальхи вӑхӑтра та питӗ актуаллӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ Шупашкарта спорт уявӗ иртрӗ. Ҫӑмӑл атлетсен эстафетине хулари «Грани» хаҫат 22-мӗш хут йӗркелерӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн 200 команда тупӑшрӗ. Старта пин ытла ҫын тухрӗ. Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен стадион тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухакансемпе вӗрентекенсене, администрацире тӑрӑшакансене тата ытти организацире вӑй хуракансене ӑмӑртӑва пухрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин спорт уявне йӗркелекенсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Эстафетӑра тупӑшакансене вара ӑнӑҫу сунчӗ. 13-мӗш шкул ӑмӑртӑва ҫулсерен хутшӑнать. Унта тӑрӑшакан физкультура учителӗ Саманта Пашнева ҫӑмӑл атлетикӑна ачаран кӑмӑллать. Анчах эстафетӑра мала тухасси командӑра нумай килет тесе шутлать. Пирӗн команда вӑйлах мар. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн командӑра пур ватӑ ҫынсем. Вӗсем 55-рен те иртнӗ. Ҫавӑншӑн пирӗн ҫамрӑк чупаканнисем нумай мар. Ҫавӑншӑн эпир, эп шутлатӑп, пиллӗкмӗш вырӑнта пулатпӑр анчах. Ҫӗнӗ Шупашкарти 50-мӗш ача садӗнчен пилӗк ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен ӑмӑртӑва чылай маларах хатӗрленнӗ. Пирӗн 50-мӗш садик пӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑнатчӗ. Эпир мӗншӗн тесен хатӗрленетпӗр, чупатпӑр. Стадионра, пирӗн садикра та ирттереҫҫӗ ун пек мероприятисем чупассипе. Хатӗрлентӗмӗр ӗнтӗ темелле пек. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене саламлама Федераци Канашӗн членӗ Галина Николаева, информаци политикипе массӑллӑ информаци хатӗрӗсен министрӗ Валентина Андреева, сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова та ҫитнӗ. Йыш ҫулсерен хушӑнса пыни, хула хаҫачӗн пуҫарӑвне хапӑл туса йышӑнни чӑннипех те савӑнтарать. Эппин, республикӑра сывӑ, тӗреклӗ тата малашлӑхлӑ халӑх пурӑнать, терӗҫ вӗсем спортсменсене хавхалану сунса. Хӑйсем те хаваспах старта тӑчӗҫ. Пурте финиша ӑнтӑлчӗҫ. Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.